silai mungai ziak tu James do khuma bung khatna sialukot tlang chimle marzong inkham tlak deng lam chu kham ching chetak thangbun le phul hnim bo chu khi ani a kham chor doli alei rem de ulaya chuan thinglian tak tak po adingin ngo che ta nual boka chwa chongla me ro chu aramaremin alei vuak po athata wangin zongo thingina bo mum thunga atlang dung mar lam to pa chuan rul lam khwa a oma rul lam atanga chim hoi zong atlang dung zo akongkal zel chuan atlang ming choi tu sialukot chu paltlangin chu khote takte atanga chim hoi zong a sialukot tlang chwa chongnak pe ka kong chuan zelin khochak lam hoi sheta ain her nuwa tlang chwa titi avada ka kong chu khochak hoi zong a bir chukin lungpho pan nga tina in bang liam ta a lungpho khopana ain ban liam na laya chia chuan sialukot tlang sang lam panin chim hoing kong a peng chhole a chu kong ngo chunga chhota chuan phula han chuaka tlak lama kham oi kalrem vak lova zel pheile in sialukot tlang konrem laya ain ban liam le na lai chwa chong lama chuan kolen khwa khote takte bokhi alo om le a lungpho kong puya tanga kolen pan na kong chho chwa don phul ton tir tlang sham zum vit vet le thing troi bim bimina bo che kara kong atanga hnai te a chuan tongchen le ka sang lungdang rembel po om chuang lo thlan kho har tak hi ading rewa chu thlan lunga ziak chu ngun taka en lo phei chuan chiara har hle maya horop sin te chemte lu zuma ziak ni om tak koyang ni nia ya ziak lieutenant sang lura cho battalion mizo army ti hi achuanga ma se chu thlan chuan makna tak mai hi aneya kumni kumthum chung lai tur hi Christmas dona piang hian tu emoni hian chu thlana chuan pangpara da in avel chu athlo fai le hliau thina ma se ati tu chu tunge ani tu manan she si lo chutia chu thlan lo thlo fai pangpar lo da thin tu chu an kho chevel khwati an zo kwal po in tu ma ka ti anom si lo mi pahni pathum lai in chu thlan chei thar chu an hu nu in a thlan ringot phei chu mi then khat dai wak te chuan an lo mu ve nual to a ma se chulai hmuna mizo army thi tu ma an shiat si lo awang le chutia tu ti shiat lovin alo chei thar thin ta box si chu makan ti em chho maya mitinin thil maksaka an soin then khat phei chuan chu mizo army thi ta tharau ti a hialan pu nge ani kumsang kha zakwa somsari pahni January ni sari rimna palai chanchin bu po in heti ang hian ron chua hial kha thil maklung ti leng ti thupuya mangin lungpho daya SS lieutenant sang lura thlana tu ti shiat lovin Christmas donin pangpara da china aveli na thlo fai boka kumni kumthum kalta atanga kumtin Christmas dona pianga chu thil lo om thin chuan mi pui thina thong hle then khat chuan athita atharau ti a an ngai lain then khatero chuan sipai hlo awangin na chungte na ru ka anti ani an ring ti ina chho nge a ilo chiari ni lo shefu emo tin mi then khat rin dan chuan he mizo army thi ta thlan hi an ma ni zinga an rin hlel an tongkam taka aru ka an da that thlan emo ani lawale an ma ni in mu thiam lawa wanga kutin thla ka thi thlan emo ani lo le in ral pala wanga thi ta thlan emo ani po in mani tho pui thi ta ang an chei bol zui le si thlan ani an ringa chung lai vela mizo army le sipai in ka thoma om tu ma la in an she si lo he thlan hi konga tanga hla lo te ngokar kong ru fashion po ina chun lo na hmuna omani awangin konga kal ringot tan chuan mu mai rual ani lo chutia mak ang reng taka thila lo om ta ka chuan mitinin hu an chak pha a kumin Christmas don hun chuan ka enve to nga tang an ti supa ma se thil mak sak dang phei zong om lo thlan lung kho har tak le fasha abul vel hai fai hliau le pangpar chhia chu ani maya amak dang lam emeti mai lo chu en nom dang mu tur om azeng po ani lo kumsang kha zakwa somsari pali Christmas don phei kha chuan a chevel khwa atang po in en tur ringot in an thok sup hloma tui chang ral tlang pui khwa te kho hai le sial ho khwa thleng in an kal hloma then khat zin vei wak le vai kal hotel a in cham pha mi ba en tok la bolo chuti khopa atlang than nuwa phei chuan a en du mi tam takan uma wangin apan na kong po lungpho branch YMA in a sial pha ta hiala kumsang khat zakwa somsari panga Christmas don phei kha chuan pathloi rual khatin tu ti nge sha tumin an chang zaka zanhi zanthum lai an chang na a chun zan zoma chan pe mani si lo awangin an chang chuak ta hlei lawa ma se chumi kum an chan kum ngei po chuan an sha lo karin lo tho fai le hliau maya pangpar po ada le nge ya
Chumi kumero chuan pangpar bora chuan lekha thema thu toite in ziak hi akil bet tela. Kanin zomna chu silai mu chawanita ti hi ani. Chung thu in ziak awang te chuan chu thlan chuan soi hlo ta deuh maya. Chanchin bulam hia la chu ani to boka wang chuan. Zoram dung le wanga chu thlan chuan ngai vina hlo in soi pu akaya. Khwal lam na zo ka tang phei chuan khwal thu thang le arpan chuk ti zong nei zovin. Thubel cha mak pui pui thang nuai maya ni kha. Ngopa lama athandan phei chuan. Lungpho khodai bula volunteer thlan pakhat chu Christmas dona piangin vantir ko pakhatin ron tloa. Abul vela ti fain saron pangpara da thina. Chuti lai chuan van khi arum vung thina. Athlan omna tlang po ang hing dur thin ni inan lo soi hialani. Chuti khopa thlan danglam le soi kai ta chu kalrem changa piangin an tloa. Kumsang kha zakwa somsari pasari lai vela tang khan chu thlan chanchin chu chiang jok dewa sian na an nei nu chuan. Thlan nei nat om tak le khongai thak takani sia in. Lungpho branch YMA chuan uluk zokin an hum halin an chei bola. Apan nalaya po signboard tarin tun thlengin hmu tur ala omani. Ikalrem chan hona chuan la envete reng. Lungpho le kol len khoram inkar chwa chong. Konga tanga tlak deng lama konga inher ma shet. Phul titi chwa chaw ma kong thang lam. Konga tanga hlam som nga om vel chawala ani kha. Athlan bula po ayen tu te chiar turin a chanchin toy te ziakin an tar nge ti po isya ang. He thlan hian khongai le lai nat lo hle ma se. He thlan chunga mu chaw hi khongai thla ka ni bik lawasin. Kha khan ram boi wang la ya zet khazong. Nun na hian hlut na anei talawani hia lange ti turin he kan zoram hi thi na ina tuama. Ram palai le ngat lang wal wang lai thi tur. Dom hlum tu po mulo le tra tu le vui tu po nei lo luang ral tamai mai an tam ema. Vui tu an mu chun te la chu. Bom tu tho pui. Troi lung siam tu le an kiang na nem lo bu siao mai lo chu vui tu dang po anom lo. Phum tu an thian te la chuan an ruang pil zo khur po lai thamhan mu mal lovin. Ralkara po na tuam po hlo lovin an zal noka an big bo san atul le a. Chuti reng a thian te ruang kil man lawa tol bo san mi fadu lai chiar sen lo zinga chuan. He thlan hi zongin khovela tlo tu le siat lo mishing sun tu ala mu in. Lalpian do na pangpar da po ala lo sham zoka. Thlan kho har le lai na tom tak ma ni se. Le lama chuan thlan ro pui tak. Mitin mu chak ni a lo ang loi thung ani. Tun thleng hian Lungpho branch YMA po in Christmas do na piang in an la chei tha in. Sal lovin pangpar po an la da zia. Alo momin ro puye. YMA nge dam reng ro se. Bung ni na. Lian lula tha sai lo tlang choi. Lal hinga khua hual tu zo pui. Kham choi vel khua le ngal phusen tlat na. Troi tlang o pui ngam to na buan nel ram chu. Fawang kho thiang ni chuak fia kuk mai chuan a chun moi em maya. Kwal tu kho chak lama chuan chatuan ngo pui khu troi tlang chu a to lura. Atlang chim chak lam hla deuh hleka chuan sia lu kot tlang. Zai kung pui dar pongi tual len na hlui le. Zai siam tu bok nei lai ete lo kho sak to na tlang chu. Bu chun vu mang mai hian a lang indot po chuk mai boka. Kwal tu tlang atanga kho thlang lam han thlir la in. Darlong tlang dung lal savunga kho thar sa na le. Tlongral thlang lam rei ek tlang ming thang. Chorpial tlang ne na dawla a chatuan thon thu siam tu tlang chenin alang pol rui mai boka ni. Helal savu ta mun hlui tlang. Chim le mar indo na siam chuak tu lal na ram hual tu khwa hi. Mizo kholian pol takani ve china. Bu ba la mirin mani to ka kho into del le. Kut ni wang tha po akho dang ngai lo shima sai lo lal kho nuam tak lo ni ve kum khwa china ni. Amuna zo nuamin na mi cheng te ta na hlim oma. Kei fang thei mun chi le fa thing chang ngo pui. Zo tui thiang luan na ram shi se la ni wange. Vai lama in vombo le lo lama thil zor fashan po an chuak tam lo. Ma se nuaman ti. Ramalo buaya. Bak tong khom huna an khal khom don po in khodang ber ain an she chuange moti turin an she a. Kumsom nga chin chung lam ngat phei chu an kong ka biang hlui wanin an chap tlok tak mewani. Ma se atir tu na tirta ka si chuan sa phunga po kan kui tura lom ti angin ngam lo chala chilan lo nom lak lo to si a. She chungin an liam lo thei si lo. Ma se an lung le na bang thei lo. Bak tong tlang atang chuan an kho hlui chu an thira. Mit tui sur zung hian. Tlang liai luai kan len na tlang phei duai. Dar ngo len na mun hlui kan thian le do ne. Anga ye tlang tlua na kan lam na ti nga ibel hla te le.
Mana chuan chuang chua himual moi tu na ero berwa ten ru na siame an shaileng an oi chiar ngiane ti hla te chu nukul cheu chungin an cham vong mai thin ani chuti taka an kholhui ngai tu zinga chuan nula lalram le ani chu anau pangpol ani ome an khal khom kuma an kholhui tlo tumpo in aril ruwa chuan kum masalam te ahlim taka Christmas an lo man to na thin le naupang Sunday school zirtir tu ni a naupang tenen chortui pastor bial naupang inkhom puyan lo man to na mun chuan alunga tileng em maya anin hun hluya chuan ading wanga chuti lai tak chuan a chaka a thian nu lungleng in thinlung taka karon fang le mana kan chuan na tlang chwa pui le wa van vul le ta ti asak lai an ral shat phei chuan lalram le ani mit tui chu afarta zoi soya zai ve lokang karon fang le mana kan chuan na tlang chwa pui le wa van vul le ta Mizoram politics boruak in lum let chuan zoi in rambuai na boruak po atinem sheta bak to nga kum nga la en omnu kum sang kha zakwa somsari pakhat kuma chuan khalkhom khwa te po mani kholhui lama in bo kan phal sak le ta a ti chuan lalram le ani te chung po akum le sang kha zakwa somsari pahni kum tira an kholhui hwal tu lama chuan an in bok chho ve ta a anin hun nga ya che chuan an in bok le a ma se manang chu ani thei to lo Koper le thlo bok mai an ni anu mana len rual hui tam takan kim to lova an kom chak kom thlang te nge po kum kho a in chen om le be se om to lovin mual zapui karin na dan ta hlomani ma seram le ani ta na van nei thak takin chumi kum fawang lai chuan a thian nu ber bak to nga pasal nei chal ki mi chuan mak chhia tokin hwal tu anu le pa ron zom chho hlawa van doina awang ni ma seram le ani chu alom ril ro hle a khalkhom ma a hwal tu anula man zinga ani ram le ani chau chunu da leng lai om chun ani to a thian nu po tu na chuan nu thloi fa chuam po mani to nge a ma se ala nau pangin nu oma omrua la ni lawa ram le ani thian thaber po ani le khonu ta nge ani anni pahni chu anin kop chota an ti po arwalin tu dang ma po an kom lo nula dang te zong om ma se nau pang te hwal tu om lai she phak chang chawan ni hloma wangin kom ena po an en lo wang pui khwang choi thla chon hulamani a ni lai ni tu khat chu ram le ani le a thian nu chal ki mi chu thingphur turin an in zui chhuaka zongo pui chu wang pui oi tu reng chal le nung cha sha mi na oi mo a ai ro kho cheng in mo la liam to in thlasik boruak thiang ron in chan jang khai tak chuan a tuam chan to in ngo chung hnong po awong thiang le chan to a Anni thian dun chu thingphut tura van wang ni lovin an kho hardun ma wang zokin kum nga mual liam ta an chuan na hlui fan le chakin an kal zela ti zai po rel lovin an kho har chuma ani zai nan kal zela phul tlang to brokon laman pan zela lalram le ani chu an hoi vela alunga leng em maya thlang laman hoi chuan ma ani khwa ang shima kum nga don lai an lo khosak ve to na bak tong khwa chu alo lang wara Rilruanel tak chunga thlirin bak tong veng chung dam pheya a thian nu te in langwar wa chu azuk mu a chung an thenom te in angai te alading le mani kholhui ngai ngoi chunga kum nga don lai to la lo len ve to na bak tong khwa po chuan arilru ati tharin a kho harabel cha a rokon phul dikara dingin alung leng pheng chuan thal fawang ro mei zam lo tlai tla len kol eng riayan bongwa yang len moi chal tuai lian lai tual ron fang le ro ti in zoi te in azaya amit tu yasur ta zunga nga munan rem nu chuan ram le ani chuan ngo chung lama pana a thian nu nen chuan in hlat lo takin thingan foma ram le ani chuan keifang buka mu chak em lam chu apan zela a thlang lama a thian nu chal ki mi chuan fa ro che kawa a keifang kong mu du tak chu tu te ne mo akum masalama abu khe khwam khopin ar an lovin an lo sa thla chu ni in ma se an sa thlak ro chu alo tam em thunga chung keifang tang ro lak ma chuan abuk lima thu in abula tanga aler thlengin an thlir masari phota chuta ama sha tham le ka ring hian tuna chuan ka in pe ta diam mai khovela hian dam chan engma ka nei to si lo nu le pangil nei takara lo seilianin an mi manga ina chu tun thlengin a pa ngai renga ma se kanula na hian dam chan nei ve to mol si lo
silfen moi le in cheina tlerewin kalaka omzia nei phak to boxi lo lalpian ni le kum thar thlasik anga khel lo lo thleng thin te la chu mit tui ti tlatam tu le kani boxi oi khovela hian ka vahan fasha tak em kei ve hi zong re thei reng renga piang ka lo ni hi heti reng renga om ai hi chuan thi to mai ka van du to zok em tiril rungoi ngoi chungin thopuela hok hoka athanga achhian nu chalki mi thingfom po chu akhwa a har em ema chunglai ramte chu khalkhom ma an nulat tira an tlei rol chhuwa puite le thenrual dangte nen hlim ema Christmas thingan lo phur ho to naram lungrual takanui roi chunga engdang ma lung kham nei lawa an nulat lai an lo man to na hmun ani awangin lungleng takin he hla hi an sa a ama zai thiam pa ngai ani boka lungleng otliang amoi to ka phonin tlang tin tro pui le waw vul lai khwa thal ka hoingam lo ral tiang ro mei jing rai kar so suilung rual sir valeng an nui hia ve paran tlan khotlang sirwa ne in oriang hleina wang ka tlei theilo ti a ala sakri chu lataka zairi angin lalram liani chuan amanglam angriai hian ral hriata chalkimi chuan a zai zo chuan a thianu chu an kowa ma se thomri wa engma om lovin na re ta thiap maya a chakloka ri in a hresi a angai that lawa wangin ko chung zelina pan chowa keifang buklima chuan a thianu lalram liani chu alo muzang thala an ko dat data alo meng iana a thianu mela mu vele ram liani chuan kim kei zong dam hi ka pe to mol lo muthil hlen mai hi ka wa handu to tak em ati ngoya chalkimi chuan ni etiro khalkhom ma te kha chuan ko kim takin he kan khuang nge hi kan lo thina ma se tuna zong atlang ngain kan ngaya aram thlak hlelin kan thalhel mai zong ani hoina lama piang hilung tileng ani vek zel si a manlai ang kha zonga her chuak le to don lovani ti pa in ram liani ban wan chung hian rami i nge na i chau viau chuan thingphur lovini hole mai zo kang hmiang chuti takin thing to kan champo ani hleinem ati a ram liani chuan hola lowe a ka chau em hleinem ma se nun hi ha thla ka ti mani ti ina chang ringota chalkimi chuan ani lei englai nge na ber ti ina zota ram liani chuan ka englai ma hi ana lo ma se kim kei zong dam hi ka thalhel mol lowani ber mai ati a chalkimi chuan ka hre thiame ho rami thingphur lovini ho mai zo kang hmiang kei po in ka phur bik lawang ati le a ram liani chuan phure a thingphur tura kalin enga nge kan phur lo te lulang na engma ka nei hleinem nanga thingphur khat na thingphur khat le pasal pakhat chu mu zo lo thu a om hleinem ti alom ti pa anui sak chung hian a tho chhuaka apuan bi lai siam that pa a in ti har sham tum ti sha tak chung hian kim nakina engkim kala shil ve kang che ati a chemala a keifang tang ro hloi tumin thing chu awana chuta thingro chu da le adingin kim hetia ka omdan hi tu ma shil suang che o ka thian thaberin ni in sha a hun taka engkim kala shil vek thawang che ka chanchin zong chu soya chul huna a soina tur dik tak hne na ila soi chau don nia ma se chu ka chanchin po chu tuna ri zong kala soi du lo ati le ringota ti chuan chalkimi chuan thinga fom soka a thian nuram liani phur tur po a fom pui thuaya an fom nga nu chuan anin nga na hmuna chuan zoi muanga hon zai relin ti chung zelin anin thon ta a anin thon zo chuan zoi muanga hon tumin anin phur ta a konga an kal lai chuan chalkimi chuan rami nang kan veng hi nuami ti em ti ina zota ram liani chuan nuam ka ti ani mayang chu hei ai om du na khodang nei ta lo chu ma se bak tonga tanga kan pem chho le dona ka chak ang em po chu ani ta lo zong ani hi hoina lama piang mai hi khoti har tu ani zo vek mai to sia kan chho ma kha chuan ka chak boka pem chhawila dam hwain ka injinga ma se dama hnekin hre om ka ti zual zoma ani te hian ka hria a ma se bak tong lama kir le phei chu ka chak chete bok si lo katan hian khoi hun ma hi nuama rama om to lawani ber mai ati a chalkimi po chuan ni etiro keipo khatia nang ni in chho ta si le kanu ti an chho ve tak bok si la ya
Keimi ina kala si lai kha chuan chho ve hi kan chak em khopa. Ka khwa hi harangoi ngoi ringa. Khatia mak chiat ka to a kalo chho turin ka chak te reng nen. Ma se chho ta cheng. Khoi ikong po hi zo ila kho harna hlir ni vek le si hian ka shia a. Nuam ti na them po ka nei le chuang si lo ati ve a. Ramlia ni chuan. Ni nang po i van duaya. Ma se ato ka pathian rela da thiamila. Hetia van duai wang ilo ho ve le hi ngai lo lama lo ngai lo la. Katan chuan lom lama po angai theya. Lo lang chuan ka khua har le zwal ngotang. Ma se kanuna hian hlimna hi to lo shima. Tuna phei chuan nula upalam kan lo ni ve tamaya. Mani to ka kan lo phu ve thin ang te po be sei phak tu ma anom to lova. Mani tum tok ang po lo mu ve don po ni ila. Enton tur hi in chakhopa. In pum le thei chuang si lo hian kan khotlai mai mayang ti po ka hlau hlel lawani. Tin athushima pasal nei hi katum lo nget tareng reng ati a. Achian nu chuan. Ani khop mai tiro. Keipo ka ti sual laklo to boka. Pathian zara mama adam phot hi zongin ka tulpui mai to ang. Pasal dang nei le na ril rupo ka puto lo. Ti hian dam chung toy te zong kan mang liam ve mayang ati a. Ramlia ni chuan. Ni kan chian chen khat pasal nei ta te po awan nei te phei zong soi thu an cheng lova. Ma se awan duai te din hun kan en hian ka chak vak lova ni. Chu lova kei phei chu ka van duai ma ati a. Chal ki mi chuan. I van duai hlei nem. Pasal tha tak turi mu po idu lo zela. Inin chung hi anuama. Inu le pa an tha in tun thlengin an ladam pui sham bok che a. I ute nu pa la hi mi ahlwana minun ngil beran lo ni pahni le bok si nen. Inin chung anuam ma pasal nei lo po azia debalom ati a. Ramlia ni chuan. Ngoi te chu lam po ani lo. Pasal lo hlo ngot chi tura kanin chung chu karwa hlei nem. Kan ute nu pui chu ang po in thama se. Kanu le kapan min la lo san hun lo thei tura ni lova. Chung huna chuan anga kho sa chhozel tur nge kani don. Ngai to tham de wasin. Khai kim. Chu lam zong i soi thui lo te ang ati lai chuan. Lung te kon an ti kon jam phei chu an thleng ta a. Chu ti lai an thlen chuan chal ki mi chuan. Rami ngoi te. Helai mun hian karil ru ati thar thin. Kan rama boy tira kan khotlang wal volunteer ho mang ang ngai na shelo. Hemi huna anin hu khom zan kha ti pa ina dinga. Anam biang choi pa in. Kalashiat jang chu. Zanjo ei khama hetilaya hian MNF volunteer ho kha ro relin anin hu khoma. Meipu yan chem hlua. Vai an ron lian to si. Tlanchia na lam tur ngai to in kan khotlang wal volunteer ho kha in hu khomin. Udovate utaya tile uthangki mate hovin anin hu khoma. Achenin Pakistan lama liaman rota. Achenin choi tlango pui lama tombo an rot boka. An mga ang ema. Khomi pui la khan. Nang ni ho hi kan khotiral chi tu an lo ti bok si nen. Khamizan ka kala shereng chin ati a. Ramlia ni chuan. Ni tiro. Khati hun laya kan khotlang wal ti kha. Tu na lam hu pha ka lo enom to heklo. Helai mun soita ka chuan kala shiat jeng jok chu. Ramboy ma akan khua a MNF conference kan neya. Pulal de ngati an local chuma. An medical tur helai mun thlenga MNF volunteer nula ten kan han thla kha kamit thla ala cham ringa. Khang hun lai kan ramaral muan ve chin nen khan. Tuna zong man lai ani zo vek ta ani hi ati lai chuan ompuiram chu athlir vonga. Bung thumna. Aizol chinga venga zai ki mapa thang chuanga. Mizo iunian paru zet mai fapa te zinga anau pang ber chu zai ki ma ani a. Tuk kha tuk chuan ei kham hian zai ki ma hne na apa chuan. Mama, ram hnuai lama kalve te zong ka beng shia ta hian soiri reng to su. An ni MNF ho te hi zong. An thil ti hi adik lo zia an la in shia chua huna thleng don khope. Chuti huna chuan kan rambuai ma hi an langai vong don ti ka mutlang vek mai. Dik takin ti hian mizo iunian zara adu sakna dongin. In le lo ben bel na thila le i u te hna chung changa po. Kan ho tu te du sakna dongin mi ang sa angin kan khosak ve thei pha. Kan ho tu te tlukaram mangai tu le fing hi mizo zinga tu ma a la anom heklo. Independent te zongan mu chai hlei longe. Theini se zong kan ho tu te hian lalde nga be ma na an be dai to ang. Kan chung ko zinga po ka soi fu valom. Mizo iunian chwa tir lai mi chen khatin. Barma zomte independent te an soi lai khan. Tuna kan mizo iunian shwai tu te hian an rotin. Tuna independent swal buang bar ngai lovin kan hudai to ang chu.
Nima sila kan ram din hun enin independent thei din huna kan ding lo chau po ni lovin India sarkar ina phaldon lo ti an sia an be du lo lek zo kalom. Ram hnoi lama tlan bo te zong soi ve reng su. Itlan bo zongin katan kan ho tu te po an za om lutukang. Nanga lova adika dokshe lova chutia pong liam ve ringot chukarem ti ozong lo. Zan ina kan chung ko thil danga ka som Mizo Union Councilor pakhata lo leng do na. Achu soi ngun takin lo ngai thla ang che ati a. Zai ki ma chuan. Ho mai. Mizo Union ho nam ngai to aphak lo. Lal chau du ho tu thu soi ka ngai thla pe lo ati a. Apa chuan. Iwa han a tak em. Mizo Union tluka nam mangai tu tunge om. Naman mangai awangin sai lo lan ban to a. Kum kha le chen nam chom rab beta lal shot khum tu beran ban to aliama. Mizo nam tan enge thil dang chulom to. District Council ni se kan nam ne na in moi tok tak kan di lovin min pele ngal. Kan ho tu te tluka fing le nam mangai tu dang ma an om lo. Ti hian Mizo Union veng ila atok chau. Tuna po independent ka swale sa te eke bale antia. Mizo nam ta na chiat na chau lo chu engma puak chu an nei hlek lo nge ati tan ta na. Zan jo ei kham chuan ngoi renga mut san da ya tum lain Mizo Union Councilor pa chu alo luta. Zai ki ma pa chuan. Mama lohote. Kan ho tu te thu soi hingun takin ngai tharo. Nang aya politics sial e nam mangai tu thu soi hi siala. Ram ti boy tu te chu engang mi nge an ni ishemayang ati a. Chu Mizo Union ho tu pa chuan. Eng ti ziang e ni ta. Ram hnoi lama zuan lu ari ruk ve develo ti ina zota. Ani chuan. Ni emole. Keinin kan oi der si lo. Mani po khan chua tumina insiam rukan mana. Tlema achuak man lo chavalom. Nangin kan tun lai politics kalmang soila avar ve de uma na ati a. Councilor pa chuan. Amang an thak hlom te zong an ihi. Kan nalde nga awanga tuar lo kan tuar ta hi zong. That fai phiar mai se ti rum ol chin. Independent te zong khoya le kan mudon si lawa. Tleirol ar wala fui pora. Ti lo tura soi mua. Mama local te. Kan shil chau te ang che ati lai chuan pa po chuan. Ni e heta ron chute. Ipu hian thil kalmang engki ma sheveka. Athu soi chungun takin lo ngai thla ang che alo ti ve a. She mel taka an kyanga athut nu chuan councilor pa chuan. Mizo Union shwai tu te tluka kan nam ta na shwai tu rin tlak le nam hanga itu anom lawa. Ipa in ram hnoi lama chua ve iril ruk ni amin shilawangin ima ngain kan shilang chia. Ngun takin nga ito azui don dia. Kan ram independent hitu ma na thalo kan tilo. Nima sila at hei na kong kan mulawani. Thei ni se chuan ma na. In pian ve ma da ya chang to in kan ho tu tenan lo beyanga. Tu na pei chuan kan muday to ang chu. Ma se kan ram fry tu tena thei lo zia chiang taka an shia ta wangin an tum buai do ting lawani mayani. Kan ram atangin thil siam le thar chu engma kan nei lawa. Chi tak nial po ar puisa al na thampo kan siam thei lawa. Puisa ni se India puisa ba kan nei lovin. Independent ta te reng po ni ila kan siam thiam ve don bok si lo. Tuna hian silai ne na han inti kau boy veli cha kan i chuan thuruk ka shilang che. Isya tangin kan mi poimo le swal na nei lo enge mo zatin MNF kutan tuar to ni akan siya ta wangin. Mizo Union State sipay kan din do na. Sorkar lampo in silai chamin pe thei don ni omin kan base ya. Chu state sipaya chuan lut la. Mizo tan tak tak idaw thei zok don ti na ani a. India sipay thazar hnuay changin ram hnuay mi miswal tlan bo ho chu idaw kan du sak zok che ani. MNF volunteer kalte zong asoy po soy rikla kanilo. Hiti ang shuay swala om. Mizo Union an huat shim awanga rel bo. Nam ti chetu le mizo mel ma insiam zi nga te zong kal reng su. Ipa ni se kan ramta na changkay ema. Kan ho tu te fak po akayin du po andu saka. Nang itlan bo vai chuan ipa ming po iti chelutukin ipa po in India sipay le kan ho tu te rin po akay nang. Eng ti kong maalot ling relo tura inti buay du reng su. Iti ve rewang ati a. Chu Mizo Union Councilor thu soi chuan zaki ma chu chete ma ina hne chuang lova. Ma se hnial ngai na asiad lo awang le hnial dan thiam lo awang le. A thu soya chuan khovel politics kalmang shelo thu soi nia asiat tlata wangin ngoi ringin oi lo em ringota. Aril ruwa chuan Mizo Union kaldan chu Mizo nam that na shemi alo. An mani chana an ma chau ngai to a politics khel. Nakin hun local zel turata na Mizo nam chom tlak lo buai pui ni mai na mu ani.
chuti tak chuan a pa le Mizo Union Councilor meu po chuan thu chu fa ma se zai ki ma chuan ram hnuai lama kal ve atum ruk na chu chete ma ina zuk chuang ei lo ni khat chu Mizo High School a kalpui thin a thian pakhat Union ru ve tak bok fa parin moi nen thingpui dora thingpui an induna chuti lai chuan Aizawl chu India sipai le police veiwa kin an khat hi ani ringota zan lama ni se thenom ina chuan kai ngam po ni lovin an curfew nget bur maya ni tin mai hian Assam Rifles lamwal bulkong peng thuama chuan MNF an man langsar deuh ming chu an tar chuak cham chi mai boka thingtlang le zo kholam hla atanga an mi man an tire theiani ti hriat tak tak mel khongai thlak tak tak chu motor liana sipai venin an phurvu vu reng mai bok si kotthler tin mai ala chuan sipai zan duty te chu kok tu hwai sar tak tak kai hruai na in zan re po om lovin an thum khut reng mai boka police thana le Assam Rifles lungin lian hnung lamzawl chaka anin te saka ni se an mi man ngai sa thom le che vong ri chu kongpui atangpui na sha the hiala thingtlang lama tanga mi khwa lo kala piang tela chu ko chwa pui deuh dewa uluk taka endikin sipain man tur zongin mitan lo len reng boka MNF ni velo zo kholama mi Mizo Union ru zwal te po Aizawl lama khosak hlen tumin an pem lut zut reng bok nen chung boruak rit tak kara chuan zai ki ma chu aruk taka thil tum ru tak nein Aizawl kholai chu nuam ti to lo takin ala thwal ve ri a thian parin moi nen thingpui an in zo chu an chuak duna rin moi a chuan kima mana kan soidun khanang engtin nge ingai tak ke chu Aizawl a hetia om tlo reng hi ka tui to lo kan thian te zong ram tan an chuak zo to a kan chung ti an Mizo Union awanga mani ngai dan po ni ve chuang si lawa hetia om ngat reng mai chu ka zak thlo ati a zai ki ma chuan ke po chu ka ngai dan ala ni tho man zan la chuan Mizo Union ho tu pakhat ka pan lenga asoma ram hnoi lama kala tul lo zia le a thla ka ti thumin shil shepa Mizo Union ho hi an a le lutuka ka pa la in a chil tlat mai le ngal tun lai la Mizo Union tlut reng mai chu ke ngai dan ani to si lova ani le nangin engtin nge ril ru inei ti ina zot le ta rin moi chuan ke po ril ru dang chu kala pu chuang lo ma se ka tlan bo ve hlawin ka chung ten shilonga le khazir le turin min tiran tum don ni in ka sha a chumi ma nge tlan chwa chu ka du ani ma se engtin nge ka tlan chu anga khoi I hmun lam nge ka panang ti ka she thei bok si lo hi alom ka mang an ati a zai ki ma chuan chulam chu har sa tura ka ngai lova chwa thei phot mai hi an namasa ani a Aizawl ber kan chwa san to chuan zom tur chu kan she em ang e takana mission venga son kha Walriat kan ni laya I thlangtlar ma sabera thu thin zorin pui u kha chuak ve a zorin nen mani khan kan in mu a zorin ni chuan chuak ve du hmela min shat wang nge ka shelo a u cha po ani mai the ram hnoi lam chuak du anom chuan lungleng lama local se min hu mayang ti a shil thu min shila ho zorin ni chu iwa mu ang miang ti ina soma ti chuan zai ki malerin moi chu zorin ni muturin mission veng lama an kalta a zorin ni chu alo in sumeka anni pani a mela mu vele apuan suk lai chu da in sitting room an thutlanga zai ki ma chuan zorin engtin nge ni don ti in thudang po soi masalovin an zot phong maya zorin ni po chuan she thiam ngalin ka uma ma muruturin nimin khan pabuanga venga kanuwa vakala indu phot chuan kal ngal ula in mu thei mai karing ani le chuak ta ula engtika nge chhoin tumang in kaldona min ron tlo le nge yang cheu o nimin chuan mama thil tur le sa pakhat kanuna ken thei ngila thon ngal cheu ka du ang ati a ti chuan reileng lovin an chuak le tamaya chutia an len hlan fashion po chuan zai ki ma chung te chu an lo mang ang manin na tlan bo ta emo an ti a anaw zai re moi po alen thin na lama zong turin an lo tir man to a zai ki mate thian dun chu an chung te sha thau lovin an in siam rumial miala atuk chuan ei kham chuan a thom noken tur tlem chu arukin a chebrela zai ki ma chuan anin lo atu te hne na tangin in lo aman cheng zani ala a an thian dunin mission veng lama an kal ta wanga zorin nu le pa po an mu a an fa patana an le ke kor le koran thon nu chuan kulikon ko chwa po paltlang ngam lovin veng hnuai lama tangin ram hnuaya mel thuma chwa chho le tumin an liam ta wanga pabuanga veng chu chon thlang hera an luta an mel an lo mu in pabuanga venga cheng te chuan an thil tum chu an thathiam ngal maya ti chuan zai ke male a thian parin moi chu ram hnuai mi India mel ma du a tha thiang
Mizo union ngay miswal, shwai swal politics zom tu ti anlo ni veta ani. Zori ni u kapten ming than sa nga chu khopui duty tura da ani awangin an mupota. Ani chuan zai ki mate chian dun chu Mizo army omna naiber cho battalion omna choi tlang lama atir ngal tawang wanga. Ma se kaldan himan siat lo awangin sam tlang tlangwal pani in kelsi thlengin an shwaya. Kelsi kho volunteer in zobok thlengin an shwai le a. Zobok twal chung volunteer in cho battalion headquarters lam man panpui le a. Zai ki mate chian dun chu lekha koi ni khatsia an ni awangin rin moy chu battalion sergeant Clark an da ngala. Zai ki mapo chu platoon sergeant an da ngal boka. Ti chuan an chak ngoi ramta na thi huama do tu nam sipai. Mizo ramta na zalian na fam kim chau lo thil dang engma lungoi na nei lo MNF sipai. Mizo army an tia chuan mi poimo an nita. Battalion khata thok dun ma se an tho ain an lo awangin zai ki machu ral tong tura ama shwai zinga tilin atul ema. A platoon omna section khat chu command form in India sipai ma chon turin mongpo hung man lovina zin kwal renga. May te khua a army headquarters an nga nu phei chuan an battalion area ani awangin na chul le zwala. Chuti ilaya an platoon commander chu tlangwal zai dam le nun nem tak. Wai sen zet le tak sa hleitling zet zot. Mel thate chia ma soi tur ni si lo mel ngai no be takhi ani a. Zai ki mangai nat zong mi takani a. Ani la in zai ki ma chu angai na in na kom du berani a. Chung hun lai chuan India sipai in Mizoram hi an la tuam chuak lovin khotin an la tlo chuak mumal lova. Khotam tak phei chu bai ma anom dan pa ngai angkha ani maya. Mizo army chukle chowin an paltamiti mai lo phei chu engma la om dang po ala om ri lo. Huna local zela. India sipai te po inraman chil chuak zau deuh dewa. May te khua a Mizo army headquarters an hung ti an siat phei chuan kap dar turin sipai an tira. Chung India sipai te le Mizo sipai te chu troi zo daya an inkap nge a. May te khua po an lu chuakin an hal dar veka. Chu awang chuan cho battalion po mun him lama anin suan chuak ri a. Zai ki mali an platoon commander phei chu battalion headquarters lama an mamo zui le ta ka wangin an platoon chu midang ho tirin an ni pani chu headquarters sa anom ta a. Bungli na India sipai sho shanga nat sot ema wang chuan Mizo army tan po che ta khir sot hle maya. Zai ki mali an platoon commander lieutenant Sanglura battalion headquarters sa an son lu nu chuan an battalion po chuan chakzo ka malak tumin thei to pan chua. Sipai kalvel lambun na rem chang dapin mitan len ve renga. Chum khat chu an battalion commanding officer chuan Lieutenant Sanglura le achian pa sergeant zai ki machu official duty turin atira. Army headquarters lama an kalzo a an battalion anin report nu maya chuan an ni pani bok chu army headquarters in khothlang lama kal turin an tir le ngal wata. Chung hun lai chuan Mizoram khotam tak chu sipai nan hal to in Mizo army tam tak po he Mizoram tan hian an nun na kong an zo top to a. Khotina tlangwal thalai sun tu nu le pa tam tak an om to in an mel mu lo thei lo. Mu she om tak tak si te chuan Mizo army an ni to a. An mel she tlangwal po ni hlei lo lo ta khum hom tok ton tur po tam tak an om ani. Chung khotin du sun nu le pa kho har mu tur tam tak kara chuan Lieutenant Sanglura le achian pa sergeant zai ki mate pani chuan khothlang laman pana. Khoi lai lai emo chuan kho chung po lut ngam lovin dai atangin an mi hmurem chana piang te hne na cho an dilin athenin no pangtira chafun thon ruta la ombok. Chuti reng an khopal zinga chuan hwal tu chu alaral muang ang rengin chu khwa a chuan ni khatan cham ha dama. Chu khwa a an cham lai chuan Sanglura thlen in te kom chak nula chu abeng warin Mizo army ta na nula thanhem ngai le in pezo tak hi ani a. An cham chung zonga Sanglura te thian don ti ha dam tu le an komber po ani. An kal le don zan chuan phawang kho tha van thiang taka kho chaka tanga thalo chuak chu a eng nuam ema. Chu tha eng lom chuan muala no pangan tual cha in an rile lu a. Nilai zan ani a. Kum masalam ang bokin thim hlima chuan in khom dara ri wanga. Nuvalai in tisa khomi zwal deuh le kaushan lama apui pa deuh te chu in khom turin an kalmek boka. Khovel chuan angai auto lo ma se ni dang le zandanga an kum kho program angin kaushan po chu ala kal ve zel ri a. Chumi zan chuan ramliani po in khom bik lovin an leika pui zau nuam taka chuan Lieutenant Sanglura nen an in koma. Sanglura chuan abreta silai chu amal chunga apoma. Akyang nai taka chuan lal ramliani chu in station lem lo tak hian a thu boka. Khovel hun pui wang pui le fu le thal te zong ain her ngai in her reng ma se
mishing nunin herdani ro zongin nga ya o zo tari lo. Chutian pahnih chawa an thut dun lai chuan. Achian pa zai ki male nula pahnih chu inkhom tumin an ron nui thlabok boka. Ma se an ni chian du ni ro chuan shelo ang shima lo aw boy du lovin. An ni la in tu tinge an ni shelovin an pel tha a. Inkhom lai ya chumi te pahnih inkhom chu tu ma nan ti boy lowa. Tu ti boy ma an du pahnih hek lo. Sang lu ra chuan lal ram liani nga idan tur shelok si lo. Ma se amit me zuam ruk na nei chung si hian. Rami, kan din huna khol e ma wang hian engzai rel na chi ni lo ma se. Karil ru kan shilphong mayang chia. Amasa in ma na may te a Army Headquarters nga an ilay ka ni local vetiro ti inan zot masapota. Ram liani chuan. Kalve e min hu em ni. Kang lai kan may te a iom ve amo ti inazota. Sang lu ra chuan. Om ve e. Ma se in hol etamay ni kan kasya a ti inachanga. Ram liani chuan. Hol etamay e. Kami ni kan hun cha a kan riak chawa. Min va sherei ve kan om rei lo te lul nen ati zo chuan sang lu ra chuan. Chin chia du zong mi hi chu the hilin har re nga sin. Kan ron thlen ni a kan thlen ina ilo kalpo khan ka shenghal mai chi a. Ma se mi dang nen kan in kom lak lo lai kha ani awangin ka beman ta lo chi a. Vo in kan cham ni ber la hian in ram kal le dai si a. In sha tir na man om hek lo. Zan in hi ani le mai a. Chu wangin naktu ka kal le mai tur kan ni awangin kom che ka tum ru na sakhopa. Kom ka du na chan che chu i hai ka ring lo ati lai chuan ram liani chu mga imit meng moi takina ena. Lal ram liani po chuan. Enge ka hai lo tur chu oma. Kini ang ruwa siya tur om ngay ti ani chuan min shilla. Mi komitak na chan ang ril ru po chu kan puve mai thesin. Ma se naktu ka ingkal le mai don si a. Ti a asoy zong chuan ram liani po chuan thaeng hnuaya lung chim takina mela. Ma se amit me ngay om na chu zan ko eng tok lo awangin chiang takin anin mu sak thei lo. Ma se an ril ru la me ro chu mita mu aya chiang zokin anin mu thung ani. Sang lu ra chuan. Ani tu na hian eng kim ti fel turin rem chang ta se. Heti ang hun ho sarum tak kara hian kan dam chung dai tur thutluk na isiam fel mai thengem ti ina zota. Ram liani chuan. Ril ru lama a fel bera liama soi tur da nga om ri hleinem. Kan din hun hi hun bala thei taka ding dun kan ni awangin. Kan pahnia ingkara dam chung dai tur thil om sa reng zui tur lam chu eng to thama karwat lo. Mizoram om chunga ta na adin hun swal tura pen chuakin ina lam zoka hian. Ngay to a thei thil zonga tamta ani hi ati lai chuan in chunga tangin anu chuan. Mami sipayan lo lu donin an soi film phu ro o aron ti a. Chu vele sang lu ra chu a tho vata. Chin changai chang turin ko chua lama volunteer duty na lam chu apan nga la. Ma seri va dang shat eng ma po an lo nation lova. Tlangwal pung khom ho te po in tu soi nge ti an lo in zo lai lai chu sang lu ra chu an azuk po a. Chung hun lai chuan ti thang mak pui pui hi atam reng maya. Mitin mai chu beng chi le in ral ringa om reng ngangan ni awangin enge mo hleka an ral khel ma em la taka. Thuthar eng ma awom lo awang chuan sang lu ra chu kir le in ram liani te ina bok chuan alut le a. Thudang tak soi na khua akuak tak lo awangin meilum ai pa inan ti bek beka. Atu ka ero chuan an ni kal tur le ram liani fawang lo lam kal tur chu thui takan kal du na. Achian pa zai ki ma chuan amin me atanga thla fal de utula asya ta wangin. Ngoi ro lura. Kei chu lam thamin kalo zuk kal masa ange. Kal kong tiara ngai hi ti ina kal sana. Ki chuan sang lura le ram liani chu an pahnih chawin tuiri ni lam thawma kong chuk chho taka chuan zoin an kal du na. Sang lura chuan. Ni zan khan du ang po ka soi ma in thu thang dik lo khan kan ti min pot chatta a. Ani le rami. Kan din hun chu heti kara I hai lova. Karil ru tak taka chuan arem chan hun masaber en mai hi ka du a. Eng ang che nge min ngai ve ti ina zota. Ani lal ram liani chuan. Kashelo le. Kanu le pa hi miti nuam le zaidam tak ngang hi an ni a. Tin chu lova nang ni ho tan tareng reng hi an ni boka. Kein ka ti tlat chuan rem ti lo na engma an nei ka ring lo. Ma se indin hun hi heti hi ani si a. Lo pui tin ta po ni ila. Om ho man lai reng nei lovin kan om do ni mo ani anga ti ka ngai to in ako har thlak om e malom. Chu lo renga po. Vain min siat vai chuan mei chia po soi lovin min manin min ngai sa rep du do ni mo ani si a ati a. Sang lu ra chuan. Ani khop mai. Ma se chung thil lo la thleng ngei tur ani le ani lo siat lok po ni si lo. Don lo ka wanga ti du lo ngot chu.
Kaya nga idan chuan karil ro ang ipuve zo lo ni a ka ngai tlat. Iti ve tak tak lo ani ati a. Ram le ani chuan. Kati lawa wang po ani chuang lo. Ani tu na inzin hi eng tika nge in lo kir le ang ti ina zota. Ani chuan. Kanin be se idan chuan tu na October thla ani a. December thla ki chuan kan lo kir le karing. Kan rama Christmas mang mana lo kir le thei chu kanin be se ya ati a. Chutia an pahnih chawa an kal dun lai chuan nung lama mi tho man sia a. Sang lura chuan film khur takin tu tenge an ni an chian le ri te a. Anunga local ten an ron phak ma in toy te chu an kal dun le man chau ti lai in sang lura chuan. Ani le rami. Kan lo ho le lama thu fel zokin thu chu kan la soi zok anga. Chuti huna chuan in venga Christmas po ka mang ve man mai thei asin. Chung huna chuan engkim kan la soi fel don ya ati a. An hunga local hual tu khotlang wal rual. Ram hnuai sarkarin poimo a atir te chuan an ron phaka. An kal ho ta zela. Kong tuanin titi dangleng lovin ram buai chung chang le. Mizoramin independent na mu hun tur hlir chu an soya. An phut langin an hlim em a. Chung tlang wal zinga pakhat phei chuan titi a thiam boka an nui kong tuan maya. Chu pa chuan. Independent kan mu huna chuan anuam don asin. Tunang hian kong chuk chau te hi to don hek lo. Kan phei kal thei vek to anga. Na atamin sarkar na reng po mizo tonga tho vek ani to don awangin. Ramite lai hi tarmit vot le reng chungin. Opuam trelin an tong to mai don ania. Keini la in chu ti lai chuan barik ko ta za mo kan lo soyanga. Kan lo nui dur mai don bok nen. Chunglam wana la khian zo liana khal zet fighter te. Rosia ma khal le than moe khal te chuan boruwa ka indo dan zirin. Troi tlang chunga le hui fang tlang chung zo na leu kwalin an lo inside check mai bokanga. Kan kho pui then zo la chuan foreign million lo zin. Achang le kumpinulal nu. Achang le America president. Achang le Pakistan president mo. Tunaram hnuai vai hlawa biru mai kan ho tu te hian an lo muakin. So battalion sipai in chainal than chu azarwalin chibayan lo bu kanga. Totoro doron tlang artiat hamin an lo in norbing hupanga. Hei chian panhu na ti lai hi. Chuti huna me uzong tu nang hi an ni to bik lawang. Akhup te po hi to don hek lo. Film star atanga nga. Sab nula ti tuai nal pui tenen Hollywood tui pui vaw kama. Sarwak ti in na vei theu to mai don asin ati lai chuan. Amel ne na in moi lo lutuk chu an nui ti zata. An nui tlor hloma. Bunga na. Kumsang khazakwa somruk paruk Christmas malok ka ani a. Mizoram khotam tak chuwa in halom to ma se. Khotin te chuan mani khobu la lo in. Mani kho saksakin an la kho sa sham zela. Ma se kumdang angin thamuangin anom thei to lawa. Khotam tak chu sipai nan thutin curfew ani chun le zan ringota. Sipai la thut lo khwa te ero chu an la zalen thei dewa. Hual tu khwa po sipai thut chil lo khwa ani awangin. Kumsang khazakwa somruk paruk chung zong chuan chuti takin an la sheom fashion lo. Voi ni khat sipai palvel ti chau lo chu khotlang ti thlabar tu an la tong ri lo. Chu awang chuan sang khazakwa somruk paruk Christmas po muang taka man thei in be sein. Mizo army po sipai thut chil lo khwa a Christmas man tumin anin bo sai hloma. Khotlang lama sang lura te thian dun zin po chuan. Hual tu khwa chu sipai laka an la him thu le an la om chil lo thu an shiatin. Khodang pan lawa hual tu nge Christmas man tumin Pakistan atang chuan an ron tin zona. An pan turan mun pui nen chuan in zo chia lo ma se. An tan chuan ral muang lama piang chu an kalkong ani zela wangin. An kal chak na lama lo ni bok nen. Khodang tin chin lovin an ril ruwa hual tu ngar chu an ral tuma. Phuldung sei lama tanga lo chho zelin. Ram hnuai kong ruk le luidung kal khan rem chang lai piang zo in. Mualung thu le ta chip in kara sial suk tlang dung lam lian ron po in pai khai lama an ron her sheta. Bak tong thei hai ram pal tlang chovin zo bok an ron lu chuan. Hual tu a po Punjabi subedar ho khatan om thu an ron sheveta a. Ma se a hel thei tho ringin zo bok atang chuan hual tu thlo ma. Tuiri ni ral chak lam per kain hual tu thlo ma atu emotal mu in be sein an kal zela. An be sei ang ngein hual tu thlo ma a chuan lo lam kalan mu a. An ni chuan sipai chu om ve e. Ma se tun tum sipai te chu an hlei lo riau maya. Mi tu ma man tum omin an khosa hek lo. Ina la an lu tin dai vel an shoot hek lo. Kan kho chung sikul tanga khan om hunan khwarin anom tlot ringota. Kan van nei khop mai an ti a. Ti chuan sang lura te thian dun po chuan an le khapoi mo ken chu film khur taka kengin. Lo lam kal hon rol chuan an kal ve ta a.
khua an lu ma fe a an silai le an le khapoi mo ken chu an thuk ru a lo sul rualin lau thong ril ru tak chungin khua chu an lut ve ta a chuti lai chuan Christmas po hla to lo hle a sipai te chuan engdang ti lo ma se kho chunga MNF lam tang tlang wal te chuan an ni pahnih chu an hlau thon pui em awangin an khua an chhuah san le thuai an du thu an shila an ni po chuan nuam an ti lo awang le nuam sa a Christmas po mang mumal thei an injin lo awangin chhuah le ran zawk chu tha in an sheta a zan lama chuan a hmingin curfew ve ma se chhun lawna na chuan zalian taka du a an ram kal thei awangin an cham ni hnung bera chuan omzenei deuh zawk alal ram liani nen chuan in kom an tuma akal pui a thian pa zai ki ma chu an thil thuruk na lama kal chhuah tirin troi zo kong lama atu ka kalpa alak rem chan na tur hmuna alo choplok tira chumini che abok chuan lal ram liani le sang lura chu thingphur tura chhuakin phul zau lama an kal duna phul zau top rokon an ti hmun theng thonwam le hmun kho har re rai mai hmuna chuan an pian chhuana khovelan man zel dan tur duang lok turin an kal dun thungani thlasik boruak hun theng thonwam tak le kum khwa amizo kho sak phunga hun hlim om le an nga fak Christmas ni hlim om man pui tu tur tlang sam te po in an moina par thar chu an ron pho chuak le to a thlasik ni sa ai kham le theilo po in Christmas nga le lawanga tlak thuai a chwa le thuai tum ni om fashanin achim lam kong toi zok lam chu zo ta ang main nakal her tlan to boka chu hun lung len thak taka chuan kum khwa ala cheng za ngai lo lalram liani le sang lura chuan rokon lam chu an pan zela nga munan rema thlasik meilum ai tur thing chang rowan fom nga hnu chuan an chaka ke fang buk moi lian tak hlima chuan ralkara in mel mak lo ti shiat mel takin anin ena anin nui saka chuta sang lura chuan ani rami engtin nge ro kan relang idu dan ber min shilte atia ram liani chuan ka she thiam thei bik lo I local masaka ka soy ang ka ani mai ti in zak mel de ulek lek hian a changa sang lura chuan kan hun enin hetianga kan rama kal zela sipayan shan lutuk lo chuan lungmang de uzok tak po in rowarel thein ka ringa ma se chu ti ani lawa sipain khotin an thut chil hlen vai chuan rem chang dang kan mel le atulin ka ring engpo ni se kan hun pui kan thleng photanga chumi zo a apui tin dan ngai tu aturin ka lo kir le vat don nia ati a ramliani chuan chu nang ma lama tanga imo phurna I hlen thei dan kong om chhun ni a isha tani chuan kan hial thei rwa la om lo ma se kan tun lai khovel hi heti hi ani awang hian hun in pel sol ol sam tak din hmuna kan din wang hi emoni ke chu karil ru tak taka hian nga ingam na ka nei theilo tuna khovela kal dan pa ngai reng ang hi chuan a kal zel ka ring thei mol lo nia tun ai hun har sa zo khila tok don tlat hian ka injinga chu wangin malam hun re lok dan po ka thiam theilo bani ati hnu chuan sang lura chuan ani chu kadu anga ila ka hlen ka tum chu hnia li tum don ti na emni ti ina zota ramliani chuan hnial ka tume ka ti na po ni chuang lo mizoram din hun shim ti ader thong ru ria win ka shia ani zok ader thon chan li akal zel dan tulam ka shia po ani chuang na heklo tuna kan ram om dan ka thlir hian mga ina hian hmuna nei lovin mitin hi in huat na le injin hel na in kan khata mani then om khoveng te ngei po ni dang anga in nel tlak sia na omin ka she to box si lo ke ni chung te phei chu isia tangin kapala chu boi ma atanga MNF vi su hlun na lo ni a ke la chu mei chiam ani ila heti khopian twal chunga kut ke beramin mang box si a kan venga hian mi hek mangan om ve ti ani phei chuan kan chung kwa chu kan him lo sa ani mai chu wangin ro rel dan tur ka shelo ani karil ru lama chuan ilaka dal tu engma ka nei lo ma se hun hi ti pa in lung chim takin sang lura chu a ena sang lura chuan ramliani mela mu chuan atwar zo lawa apot naya kwa chial chung hian rami kan ramta na thi huama in pe in pathian le kan ramta na thok tu ni hinang ma awang hian man hla ka ti a katum lo takin in do na hmuna manga ina par ka tong che a chu thliak lo chuan kal katum hau lawasin chu pangpar chu rei kalom manemo man lawemo katana da nge katum tlatani inyal bik lawang tiro ati na tongkam chu changin ril ru khor der chung hian ramliani chuan nyal bik okong love ma se khovel kal phung suak bak zo to kara hian mani du na ang ti puitling turin hun hian kong min honang em ti sha thia ma har sa ta zong ani hi
kay chuan in do na thlang lovin mga ina ka thlanga. Buay na ayin rem na kaduzok boka. Mase kan duzok ang zela mishing hi thei kan ni silaw awangin. Tuna po hiyan kan duzok angin kanom le thei lawang ti ka hlaw thonga. Nang po in chu itum da ni soi chu apoy lin thei don le don lawi soi thei bik silaw. Oh, kan tun lai ko vel hi chu siom ka vahan ti tak em. Tingoy ngoy chungin sang lura chu akwa ve chia la. Ani sang lura chuan. Chua wang tak chuan alom kay po in tumru nang het tak ilaka kan itak reng ni. Kan ko vel huna har satak mawang hiyan tum nang het tak nen lo chuan eng thil po kalpui nga mani to lo. Tuna independent kan swalay ngay po hi tum na azonga tum na ruber nen chawa lo ting tura ni a. Mase chu tum na laom tak chuan kan panhiatan hunlim tak ron her chua puin. Kan limdun na boruak thak let tak ron keng tel don ni in ka shetlatani. Chu wangin lungmuang takin min lo ngay chang phot may la. Ka thei hun masabira karon lam chuak le ang chia. Ram hnuai lama ka hruai ve ngal don chi alom. Chuti huna chuan kan lim le kan lim rua langa. Re thei na zong po mal tuar lovin kan tuar du nanga. Kan ram tan kanin mga ina chu kan mang dun to don niya ati a. Sang lura ngonga ko chung hian ram liani chuan. Chung hun chu thleng to ni se chuan nun hian zia anei deuh tur. Ma se ma ani lu zuar mai in ni awangi ro hi chuan ka ngai ngam theilo. Tuna rap thak kan ti le ngai thak si kan ti silai ri le. Mishing in be na man rua zong hi man rongai lo bertling ma se. Nang maawang hiyan indo na silay lo rile turte chu katan chuan lung tileng tu atling to anga. Silay le amu po in karil ruwa ti thar kumkhwa to don zong ani hi ti pa in. Sang lura puak rukpay ruk mo. Akong siyan ipte ami chu akut king le lamina khal niya pa. Sang lura chuan atuar zo tangang lawa. An chut dun na kay fang buknuay di mun titi mun remzol zim te a chuan. Ramliani chu akwa thuin chong zay reng chat lovin an ngoy dun ta le a. Kumsang khadzakwa samruk paruk Christmas chu ramliani te khwa chuan sipay kara buay na lovin limdan ko kim lo takin an mangliam ta a. Mase an huntong ina zirwang ni mo. Rina lovin len ko manuamin an khotlang pol tin ko shan shang te po chuan nuaman ti a. Ngaklel takin kumdang ang bokin kumthar po an mangli a. Chung lai po chuan an venga sipay chu chang chuang lovin an la ve renga. Christmas le kumthar lai pei chuan zan curfew po lovin mitin an zalena. Kumthar ni an mangliama. Anin hi narwayan Sheffield man mumal lo tia chuan le. Hual tu kwa zong January ni thumatangin bak to nga pem vek tur ti thupek chu sipay ho tu pa chuan a puang ta thut maya. Churi ang chu leilung tira ta. Chutiang tu ka hual tu khotlang thin chong turi an la shengai lo. Mitin mai chu an buai ngal but maya. Kumthar non narwai po an la che zo mumal man lo na a. Tu chu ema atui thei to lo. Chung tin mai chu an buai phili ngal ta chu ka. Tu ma la in pui man tur bi kan si lo. An ui ar nei ang po ken the ni vek don si lo awangin atlayin an mang antal chuk loma. Bungbel le mutbu sing sakatulin man ro an nei ang pem pui tura buat sa chul box nen. Sang khadzakwa samruk pasari kumthar ni zana tang reng chuan khotlang chu achoi ngal rui mai ani. Ama zan te akum hlui thla hlim thom le kumthar lom nula le tlangwal hlim nui roi le. Kholai dunga nau pang hlim hlopri le lu. Zan rei lama leng khom khwang recycle tlut thoma khat kholai chu. Anin ni zana meu chuan upalam hual tutuilia ka seilian. Mani khotlang bak tlang danglung len ngai lo pitar le putar te chuan. Mani du reng wanga bak tong tlang a pem tur ni lova. Vailan khal khoma wanga bak tong tlang pan tura norlia man han ni mai tur chu an ngai thiam thei thlot lova. Mual phawe za thla ke ba le an don thei to lova an tap roi hlama. Sipay ho la in ke ma chemuang de ule in sing salo de ban hu chu an no rum to mai boxi. Chuti kara chuan eng rodang ma arel thei to lawani. An bung roken sen lo tur thuk ruin hual tu dai vel puk lama in puliam tok la bolo. Mitin mela chuan hlim mel reng mu tura to lawa. Chak hau si lovin chak taka omin. Lung si lo zetin hual tu tlang chua san tur chuan an imbua sai tarum ruma. Laram liani po chung kara chuan lung len le kho har po soi thei bik lovin. Bak to nga pem chuk tur chuan a inbuat sai ve a. Aril ruwa pangking hle maya. Chuti lai chuan MNF ram hnuai sarkar chuan thupek chho in. Tuma khal khom na kholama pem lo tur ti thu an ron than tale ngal. Chu chuan aril ruwa ti boy em maya. Chu khal khom pem boy lai den chen chuan ram hnuai lama lu ve mai ti aril ru ka. Ma se apan
nang beri kalin engtin nge inu le pa hi kan khosak theyang I u chau chuan min enkol zo de uri lawange chuan ani khwa tlai longe chuak ri lo mai te ati si awangin pho lo zetin na tum khat na atan kumsang kha zakwa somruk pasari January ni thum ni chuan bak tong lama an bung roda in phur liam ta na a kwal tu khotlang wal tam tak po khalkhom na hmuna omhlen tum chuang lovin an chung te boy pui phota ram hnuai lama la lu le tho tumin an in bua sai boka chung ko ni khati ro chu lu tum lo shim shiman oma chung te ro chu sipai thlimin bak tonga pem tum anga langdera rel bo tumin an in bua sai boka ti chuan January ni sari alo thlen meu chuan hual tu khwa chu khoram mai anita chu khorama chuan an ran vul chom hlei theilo uiwak vai ril tram le vok pahnih khat chau lo chu mihring de zeu hmu tur po anom to lo he ti luina grouping hi mizo union hruai tu te thuron anga sarkar ina ti ni in an soya chu thupek chu silchara commissioner thu chho adan chuan vaireng te atanga lung lei bul zo bok kho inkar zong kumsang khat zakwa somruk pasari January ni khata tanga ni som inkara kongpui tanga chaklam ni thanglam mel som huam chunga khwa chu munruat an pem vek tur ani January ni som hnuah chuan chung khoram zong zong chu hal vek tur ani ang biakin le thlan tel lovin ti thupek anga khal khom ta ni in an soi ti chuan MNF ho che tarem lo nan khotam tak chu sipai ven na hnuaya an khal khom ta a chu khwa chu Protected Progressive Village PPV an ti a mizolam ero chuan German hruai tu dictator Adolf Hitler awang laia zudan hama huwa ta wanga a khal khom ang khate khinin aminga concentration camp an ti thunga PPV an ti po chu Public Punishment Village an ti sak bokani bungrukna Army Headquarters chuan Lieutenant Sanglura le Sergeant Zaiki machu mamo na bi kan nei awangin cho battalion atanga la chuakin Army Headquarters a chuan an omti ri a chunglai chuan Mizoram dung le wanga sipayan khatin mun tam taka mun nget nein tlang tin an thut kim ti tuai to a kumsang khat zakwa somruk pariat kumalo thar le phei chuan an khola khom lo khwa tam tak chu khom le in Chimpuipui district ni ta ti lo mun dang zong zonga chuan an group deuh veka sial suk tlang dung then khate ro chu an khom ma a politician then khatin high court an khina wangin an khal khom tur an thul pha a ti chuan India sipai chi rang rang chu Mizoram dung le wang a hian an khatani ta bere an da khom na khwala chu mi pui tha a hung tirin mani na po thok man lovin an sal chhor chiam chiama ei tur an pele theisi lawa chu awang chuan kumsang kha zakwa somruk pariat phei kha chu Mizoram trama zonga tramnat ber kumani ta hialani chumi kumzet chuan bu fai lei tur mu chhun po in kezi kha cheng somthum hiala lei soi tur an omzunia chuti taka Mizoram in trampui mi thi a to lai chuan ram hnuai lama Mizo army chuan chuti takin eile bara harsat na an tok lo let linga chuti hun lai chuan ram hnuai sarkar mi le sa tam takin lung in an ngak to in an nupui fanau inge mozat po an vai khomin Aizol jail le phai jail lama an nam liam to boka chen khatte ro chuan he kan chen na Mizoram tan hian an thisen an leibo to thungin an nun na hlutak chu kan ram tan hian an hlan to a an da hlan zel don ni po inalang ma se chung kan ram tan anun hlan tu te chu he rama cheng ve ngei le Mizo ni ve cha si then khat tan chuan cho tak ro ei ti ang shimin an di chimin an lom zoma te po anima na chung ang ril ru pu tu te chu nam hanga in ti ber ber te po an ni mai thei thung bokani chung hun lai chuan Mizoram chim le mar chak le thlanga inka thom sha tur om cham chi a twal bung inka na te bu banda inka le dul te daya inka te le keifang daya inka na ra phlak tak te chim lama ni se puk pui daya inka le phong pui tlang bula inka te ba ka then hluma inka te zan lon lam bun ming thang tak te le bil kho thlir dai bula inka na te chuan soya hlo hle mai chung hun rap thak tak ma chon tu te chu India sipai le Mizo army chau po an ni lo a khon hai zwal te chuan ti nom na le vuak le velan tokin jail in tan tir le in hal sak chenin chu boy na zar chu an lo zo ve box si nen chu tiang hun re thei thak tak noya chuan Mizo fa te hian ate bera tanga alian ber thlengin di chim taka in ngai sak na chu an lo twar to ani ram noi lama om Mizo army tan po Mizoram chu a chep sot hle maya muntina sipai zinga talve Mizo na thlak dik tak tho si MNF howin kok tu an ti mai te chu anin phum ro ni in an sha a sipai tan chuan chala chin chha na om ve ta lo chu MNF lo sha than the ni si hek lo chung kok tu an ti mai MNF chin chang lo she to te mang chuan khwa an fangin mi puyan khoma
mi pui zinga an rin le kok tu ina ko mi chen khat chu I he lovin an rek ngal mia zela vuak le vel soisak na chitin renga soisa in chen khat phei chu an soisak na tuar kho chuak zo lova thi pha ta po tam takan nge chung hun thim takara chuan lalram liani chuan sang lura a manga ina chu tu ma shat pui lovin chuai lai nei mia lovina keng renga sang lura la in an na hau tak thok chungin lalram liani a manga ina chu zu khau lovina ram mut pui bokani in hule turin an tan hun be sei oma omri lo ma se chu ti chung chuan enge mati ti in ram liani chuan sang lura le kha chu alo hule zau bok thina ram hnoi lama tang po in sang lura chuan ram liani le kha chu alo mu ve le khia bok thin ti mai lo chu an tan in kom theina danga omri lo chum khat chu sang lura te jin chuak le sipayan in tong thut maya an ni sang lura le a thian te pahnih la chu lungmuanga lui tuya an in sil lai ni si a thok le khata sipai te chuan an ron kap ta thwai maya an ni thian za ho chu an sil fen le thuam po chu kim man lovin a bilinga balangin an tlan chhia a chu an sil fen tlan chhia san jinga chuan a ma kara ram le ani le kharon thon po sipai nan man tela chu le kha chu kum sang kha zakwa somsari pakhat vela sipai man jinga case nei rip deuh 121 IPC an charge ho hek na ram hnuai atanga an le khaman copy an pek jinga po tel nge kha chu le kha a chuan heti hian in zia ka du tak usang lura mana le kha min ron thon kan thenom te vai hlo zonga jin chuak ku te I ron thon kha lom takin ka lo mu a ma se chan thwai che du ma ila ken tir tu rem chang an omlo awangin ka ron chang thwai theilo chia min lo ngai da mang che van nei thak takin tu na hei kan veng tiram hnuai lam zom tura local rem chang an om hlawa an ni kha ilo ngai ven thei chuan a lom khopang khal khom na hmuna an him to lawa man wawa an vawreng awangin anom ngai na she to lo mang ang lo zuang chuak ta an ni pathian le kan ram ta na thok turin mizo army a nge ilo him phum don nia ole keile ka chung te chu kan dama tin rovi po adam zel ti zaya kha iron shil don nia mani chu ka thian nu chal ki mi khan pasala neya min thian nge a ma se khal khom na hmuna zong in nei ni po anuam tak theilawe ma se a tha e ti hian thian te in nei ni hi han mang te photila hetiang kara zong ke chu anuam hi ka mu zo lo ani ber mai no pang Sunday school lama le ke GP lama thei to pin kan in mang ve chung po in kangai tuana hi churam hnuai lama hli ra fe chuak reng mai si a ril ru pangking tak chung hi zongin pathian rong po hi a bol hlei thei lawani e mani chuan e kan kom chakte na win silai mu pakhat hi achara a hmuam ra renga Christmas dona phul zau ke fang buk hnuai kan in kom tuma ipai ang chia kha ani awangin kalunga ti lengin karil ru ati thar em maya tuna zong kan khwa ti har tu po adang lam zo ta ka kho har min hnem tu asilai mu kan mang tamiao mai te hi o hunawa handang lam ta em ni tina ka mu vai si pai hola hi atenin ka tena mizo tlangwal ni ve si twal silai kenga zana in zui dol hola hi a huatin ka hollur mai box si a ka chen na zong shem hun ani ringot mai ani chu chuan ka chanchin le ka din mun chu ashil kim mai ome soiwa ka re thei chu ni se tuna po hian ka soiwa ka nga ka thoveng hwai tur ma se soye punlun soilawa topic na tuna ka chana chuana to ka pathian rel ani ri ani ang dam tak le hlim taka kanin mu theinan ka tong traya chu hun chu ngakin midang laka ka inda sang ru mia ringot mai ani iram chan na ra thlamwan om tak thlirin ka rum thin pathian le kan ram tan chau ni lo tan po karin om ringe shemna mun kho hara tangin e ari chu le kha chu sipai nan mana wangin khotina athon tu zongin mitan len na a tu le kha ber nge ti zongan che chuak zo talo ma se MNF ho tu lok zwal an man te charge nan Caesar list an ti zinga chu le kha chu aziak angau ngawin an chu chuak le ti chen khat chuan an she ome MNF tan huna chep tiala sipain khwa an luang het tamin mi pui tran ngam tu an tom im tel tela aru karam hnuai lam tran tu phei zong an latam ma se alanga eng ti thei ni to hek si lo MNF ho tu te po in kong thar dap tulin an sheveta a sangkha zakwa somruk paria trampui kuma chuan mizo army chuan Burma lama kutan han thlakin falam le tidim khopui an han beijia ma chuawang chuan an tana big bonaram ber tur po an tiral trizovin hun hima wang tel tela chen khat phei chu kal ngai na she to lovin sipai nan swai pingin thingzik bola zong danan soi ang din huna an ding ta
Chu wangin Mizoram ramhnuai sarkar chuan arang thei ang bera Pakistan at thavek turin thupe ka siama. Then khatero chuan an hotu te zomin Pakistan chukpo tum eng ang ma se. Kal ngai na hlol hi akomol lo. Chu an din hun chep lai tak chu den chenin India sarkarin inpek na hun. General Amnesty ahong zuya. Ramhnuai sarkar mi le sa engi mazat chu an chak le tum wang reng ni lo. An khosak na hmunin a zirngang lawa wangin. India sipai kem nai berate anin pehlom lo thei lawani. Ral thuam pelu tan ni chuan an pek lu that le chia ta zirin lo man po andong tam hleya. Kut rango ta in pe te phei chu an ngai dam thadu le mumal si lawa. Then khat chu jail lama an thon bo le ta thawin khe siam sakla a khel chuang lo. Chung in pezinga chuan zai ki ma chian parin moya kha atil ve a. Ama phei chuan in pek ngot mai chu a she em a. Tlom pa ek sena ala in ka kwak chopa Pakistan lamat lak thla ka tum ngara. Ma se a chian te chuan an du pui tak si lo awangin. Anom na atanga nai berwa phai si pai ke ma chuan. Astengan le amu kol lai za thum don lai nen a in pe ve tangenge ani. Rin moya a in surrender ve ta ti an shia tin na chung te chuan an lo beng var thuaya. Va phai si pai ke ma tanga brigade hun puya an ron thon thak nu chuan. MNF chen khat in pe in jail an tang tho ti an shia tin atan ve hlavin. Mizo union try tu ten lak chwa tumin apa avir vata. Ani rin moya pa. Mer shia chal lang nei ta na chuan har salo takin a hruai chuak tamai renga. Brigade mun puya tanga rin moya an lak chwa hlim chuan. Politics lama milang sar tak te chu an lengin. Chung hun khir ber zan curfew hnuaya po chuan an tan dal tu eng ma ve heklo. Zan khat chu party councilor pakhat hi alenga. Chu pa chuan. Khonge kan nau chu kan chi bai hial ti ang che. Heti mai tur hi ani renga ni. Ichan pa zai ki ma chanchin sha zuina inayem ti ina zota. Rin moya chuan. Neilo kanom na inang lova. Chu baka. Pol khat rau po si pai wangin kan dar sar zova. Chanchin in sian ngai na renga omlo ti ina changa. Ani chuan. Ani po afin zongin alo ho ve mayang. Nang zong hei afin masa a ichanga. Inu le pa po an tlamwang huai to ang. MNF ho swal zia. Nau pang a an bum khoma. Thil thei uk lo tur swalin raman ti buayin nun na chan pha la an tam. An huat thalangot ani. Tuna po ngai reng ma la. Heti hian MNF chu azuiral tialanga. India sarkar la azuiral ve ne in aro pui chho tial ti kan musia. Nakina phei chuan mi pui hian kan chan pe lo hun na la omanga. Chuti huna meu chuan an tan che na kong kodon heklo. Ramhnuai lama an na tlum zawin an laral mayang. An ho tu pa ero hi chu RTL finafingang hi ani a. Mani luleng soi thei inti. A ho tere thei takaram hnuaya chaw lo tui lo varal kara an om lai po a. Pakistan thazan hnuaya home television nena. Daka khopuya thing pui thlum dom khuveng veng thei ani awangin. A ho ti angin ram hnuaya tlum ve lo ma se. Naga shwai tu fizua ang main khoiram sarkara emo ber hian an chung kwa in an tap hlinanga. A ho ti ngai sak zui don le kheklo. An chung kwa an nomalia ma ati mai don si. Afinero chuan a ho tiral ma in India sarkara aron in tulu tanga. Chomdol na fashion po an lo pe ma na. Ngai reng ma ro moite. An nung phungin se an ti hun la thleng don khop. Chu wangin tu na afing masa iron chang hi nang poi ti thakhop mai. Ti hian inu le pa en kolin thatakin omla. Ipa la chu kan tan mi tang kaya ni a. Ise om hau lawang ati a. Bung sari na. Mizoram political party pani lian tak. Mizo union le MNF chin zinga pakhat zok MNF party chu. Sarkarin dan pon nola pol thiang lo illegal party a apuan to awangin. Mizorama Mizo union chu party chunani ta. Ma se Mizo union chu remna hoizonga che a an shiat lo awang le. Mi puinan momo ber chu remna ni a an shiat si awangin. Mizo politician zinga Mizo union kaldan du lo mi fel tak te chuan an han ngai to in. India lai pui sarkar siam tu congress din zai an jail ta a. Ti chuan chung Mizo union du lo. Politics saril tram ve tho si te chuan MNF swat zong si lo. Ma se abuai lo zong remna dapa central sarkar mu thiam zong tur si a. Mizo mi pui ril rem zong akal chunga party din an du ta a. India thu nei tu te laka an o achak theina tur le. Chuti khopa Mizo mi pui te tuar na chu azia om theina ni form si. Mizoram buai na ma chon tu MNF le India sarkar in biak tira. Mizo te tuar na chuan lu khonga nei na tu ni form in India sarkar siam tu congress party chu an din ta a.
chan chin buan chua po rem na palai ti ani nge kha chu party thar hruai tu te chuan mizo ti ham that nan thei to pan chua sia suk tlang dung khwa te khal khom lawa an om hlen tak na chan ber po chung party hruai tu te chuan high court an khin wang ani chung hun lai chuan sipai mi puiril ru chu thut bet ne em ma se anril ru chung ril taka mizo union kut thak dan an du lo na le sipai che dan an hua druk si zia te aruk taka ramta na pen chuak MNF po an la tran zia te chu congress hruai tu te chuan an hmukar maya mizo mi puin thawang ho tu an mamo wang lai taka lo ni box si nen chutia congress party alo ding ta po chu an pung chak hle reng ani ma se mizo union hruai tu te thung chuan Assam sarkara le India ram hruai tu te benga chuan Mizoram congress chu congress mai kor vo a aru ka MNF tran tu le India do tu an ni e ti in an hek mal thunga chuan hek na chu dik vek lo ma se ti thei tur tinga adik na chen om sia wang chuan sarkar in thlak po an hlo renga mitam tak congress om ta te la chu MNF hlui la ru tak tak ti an lo ni box si nen hanrin hel mai po om ve takani tho mai ti chuan hun akal zela MNF tang chuak zong la in congress an ron zom ta zel box si a mizo union tan chuan mi pui nei tlem zok ni a hlo om tarum rum renga congress ho la in MNF tang tlan chuak in an party an zom zel ti sha in lung in atanga bel chwa zel tuma tan la in phai jel thleng in an tlo kwalin Assam sarkar hruai tu ti an be tha sau boka chu congress boruak siama wang chuan mizoram boina boruak po chuan a chim hniam heta sangkha zakwa somsari district council in thana lo thlen meu chuan tu party ma ina hni amoi lo mizo union meu po chu congress party chuan avor thata duai mai ani chuti hun lai chuan MNF ram hnoi sarkar chu Pakistan an ta thlafai vek to a ma se mizoram ber chu hnung chon thean ni lo awangin mizo army duty enge mazat chu an la chambang thowa ma se mizoram pum khwa chu sarkar in group zo to awangin khokar hla in eitur lampo a har sa hle a ma se grouping center atanga wak chuak MNF lam tan ru le du sak tu an bo chuan lo awangin eile bara shom khop chuan anom chuang lo tin tun ma te anga kok tu an tam to lo awangin grouping huna ngei po lu chuak thei tok po an om kum sangkha zakwa somsari a Pakistan atanga mizoram lo chuak ho khat chu lieutenant sanglu rakha na ron komana apol zinga chuan a thian pathun zai ki mapo kha aron til chhole a ani le a thian te pahnih chuan lungpho tlang dung munzol atanga chhor tui le wan cheng te atanga khobel thleng ma turangin tuam ma se chung khwa te chu khoram vek ani to a lungpho le chingchip le chhia tlang le ser chip grouping center pali te chu lieutenant sanglu ra ho chuan an ral bial ani ber chu sipai ho la chu grouping khwa atanga wak chuakin khoram le MNF tom du na ni an rin lai dapin an chuak renga sanglu ra le a ho te po chu an film khurin sial haw le thian tlang kho hlui kham kar ti ngopui birulai kornar program chang taka chuan tomruk na mun nuam takan neya chuta tang chuan chhia tlang le ser chip le chingchi patangin an chak khai an dap thina tum khat chu lungpho tlangwal pali panga la in mizo army zaman du thu sha in lungpho lama anjin chawa chung tlangwal te chu han mu ruka an chhuwa thei tak ma a chhor tang kai dan om an sha ta wangin chung tlangwal te chu mu tumin an pathum chuan an in zui chhuaka sial haw le thian tlang in kar kong hluya kalin sialu kot khoram an chuak chawa sipai vei wak ton pal hlau tak chungin sialu kot khoram atang po chuan lungpho pan na kong pa ngai po zongam talowin kolien kho hlui panin sialu kot tlang hriam cheng chetak le kal har em a chuan lon chhovin lungpho le kolien in kar kong chu an man le shama ti chuan kolien kong po thuyan la zo man lo lungpho sipai munzol lama wak chuak holam nen chuan an in tok ta thut maya silaya ringal dota sanglu ra thian te pahnih po chuan kong dung zui zonga sipai local chu an han clear thota sanglu ra chu kal hmasa berani a ani poina mu vele asten kanin voi khat chu atlir man ma se sipai silai mo adong man hlau maya kong thlanga ahlom thatopa chumi hnu a thian te pahnih silaya wang chuan sipai ho po chu hnung lama an tom imin an ho tu pa hliam ta si boi pui tura zai ke ma kho han le hoi zok chuan kong lai sipai pathum lai hlom reng chu amu mana ma se muang chan na chi ni to heklo arang in sanglu ra le thlak na lam kong thlang lama chuan a zuang liam ve ta ngala sanglu ra chu rampalai lenga chuan uithin hu tak mai hian aral muang lam pan puin an hnuk thata hun maya indim hlei thei ni to si heklo
thui fe an hnu chuan tlem in a lo ral muang ta dewa an thian dun chuan an ho tu pa chu an han boi som thuaya sang lura chu alo la chat em lawa tlangwal huai sen le tuar chhel tak chu ni lo se chuan biak tla ka om to lowang ma se mun rem changa an mutir hnu chuan a taksa chu thi hlir hian a bwal sen zui maya zai ki ma chuan lura chhel takin o ina hau lawania idam le mayang zonga tina a zai ki mangei po chuan adam le chu a ring bik lo chuta sang lura chu chaw tak hian a ron ning chuak shama ama ngei chuan a oma sten kan mutang chula chuakin hei che hi kanun namin lak sak tu silai mu chu ani hi keizong ki ma ka hunin mual liam ve don ta ani hi pathian le kan ram tan rin takin ka thisen kalkong hi in ron chui zel don nia tin he silai mu kanun na la tu ngei hi rami iron pedon nia ati zo chuan muhil ang siai in ta ngala zai ki ma chuan soi det pa chuan lura sang lur voi khat chawin ron tong le te mo sang lur i thi kala phal lawasin kan ram ta na thodun hi kala ning hleinem i tel lovini thian te hi engtin nge kan umang atia ami tuye tla zoya zai ki ma chuan a thian pa sang lura ipte atang chuan romol phor chuakin ama deng hlum tu silai mu chu romol thisen kai ang hning hniang chuan a funa ramliani la pek turina ak thata a an thian pa sang lura ruang chu an sing sa soka zai ki ma chuan sang lura ruang chu alo ompui hlanin pakhat jok chuan aning ka na mun chu uluk takin a han thli thlai le ngata sipai ho po an lo kyang to a aning ka na muna chuan sipai thisen ti sha jeng hi alo bonuaya ma se an thi le thi lo phei zonga hre thei chuang lo chumi zan chuan thla a eng em maya sang lura ruang chu an thian dunin an po chowa atira aning ka phata sang lura hlia malum thlak na muna ngei chuan an lai fein a thlan turan lai soka lunglian lo tak phun tura chhun lama tanga an buat sai lok lieutenant sang lura cho battalion mizo army ti an ziak chu an phuna an thian dun chuan ril ru ko kim lo takin an in sa seng ta a sang kha zakwa som sari kuma mizoram boina boruak tlema adai le tak de hnu chuan zan khat chu bak tong grouping center hmuna dai fem de uhleka in pakhata chuan zan re ei re lai tak hian tlangwal pakhata lo lut hlol maya in nei tu te mel shia tani lo awangin an lo thon mel khop maya ma se tongkam thatakin an lo bia a ani tlangwal chuan kapu min ngai dam ula karila tram em maya chobar turin nei lo mo ati a an nula chuan nei chau mai zan in chu kan cho e tui lawa me kan nei box si lo kan siamang che ati soka cho e pa chuan kapu khal khom ma in bak tong khwa reng hinge in ni a khodanga tanga lu te min ni zok ti ina zota an pa ber chuan bak tong khwa chu ni uk su ei khi kan chakhwal tu khwa khi kan ni ti ina changa ani chu ki chu lalram le ani po isha ang tiro ati a ani chuan hre me umai le an ni phei chu kan chung te hnai takan ni nge asin isha em ni ati a tlangwal chuan hre ve boke ani changka hre hleinem rosia mi te po ka hria asin ati a ani chuan alo ni tak chu an ni rosia mi te zong ai zol lama an chukta a ramni ani te ero chu heta an la oma ala nula reng nge asin chuti ishiat viau dana ram noi lam nau te zinga mi ini ve ti ro ti indil chut devina zota ani chuan zep du lovin ni heta ti tureng ma nei local ka ni lawa naktu ka kal le mai tuma local zok chau ka ni a chutia ram liani te chu in chung te an lo ni phei chuan mu lok ka du ang a ka mu zo chuan ka chuak le mayang ati a ra la trit dewa wang le chu tlangwal chu awan doi hlau chuan ani changlo chu a choi na te ngei po chuan an tuar pha don ti sha in a in sa seng le vat du sakin an pa chuan mamboi i uram liani va ko lok te sipai kholai fang po tun lokakal ya man ni kha an ral mon lai takani ang curfew po tun ma ang em ina khir to lo deuh hi tia an nula atir lai chuan ko love anin min shil ula keima ka kal zokang chutia amwan om lai ani chuan eng hlau tur zo om lowa ati a cho abar soka
Ramlian ite in lama chuan a in hruai tira an kal ta nga la. Bungriat na. Kumsang khazakwa somsari paru Good Friday don ni chia ani nga ni tlai zanria chum hun vela chuan. Chuai rain hual tu mission biak in dar chu khat rain aridul naka. Mitinin tunge thi tia in zo ngai hau lovin lalram liani chuan a peilo tange nge ani mo an ti thewa. Mithi ina chuan nula le tlangwal an tlan dut ngal zung zunga. Ama nula upalam le khotlanga mitangkai takngang ani awang chuan mitinin an uin an leinat em thewa. Chung sun tu tap hom kara a thian nu ber chalki mi tap rol chu a hriat fornal maya. Rol tha em le lung che top khok. Tra hla thiam tak mai si hian heti hian a chama. Ramlian. Kachian ka ngai thiam mul lo. Lo thau le la voi khat chau tal inkom le ka vadu em. Oh, ka vahan ngai don tak che em, Ramlian. Voi khat chau ron meng le te. Itel lovin dam nuam ka ti chuang don lei nem. Inga nge ma ni chawa tu ramin thla fal. Oh, siom ka vahan ti tak em, Ramlian. Ine na local velo lo mai ka vachak em. Rami ka chian nu. Ti vong chungin chalki mi chuan a chian nu Ramlian ni ruang chu apom ngoya. Chu chalki mi tap thoma wang chuan in leng dang po mi tui talawa hlei om lovin an in su tlwa chewa. Chumi zan chuan hual tu khonula le tlangwal zong chu abawa bang om lovin. Lalram liani te ina chuan in khatin an leng khom khat mur maya. Zai thiam lo lai nei mea lovin thiam em hlirin an zai tlai var zaka. Khowar don nai chuan chalki mi chuan. Khonge hlakan thlang ve ti ang. Han thlir te u ro mei zam ka ra khian ti kha. Ti ina chian nu lalram liani ruang bula thu chungin an thlang ve a. Min ngai lovin an leng ram thiang hlima. Kiran rel lo an kal zele. Lei hin hu chon ram alo ni. Par lai tlai ni aliam lunga lenge ti an sak lai chuan a in sum zo le tangang lawa. Chuak em hian. Ramlian, khua var don to asin. Lo thau te. Bu zing kan phur dun le to don lom ni. Ipar lai tlai ni aliam ta mo kachian. Oh, Ramlian, ka ngai thiam lo. Ti ina chian nu biang tuai liam chung chuan rol po nei mumal to lovin. Rami. Ichian nu hian ka ngai ngoi chi asin ti mial chung hian. A chian nu biang le abiang chu in sik tirin zoi te hian. Kadu thei mol lo. Rami, oh. Itel lo chuan khovela hian ka vahan mal don tak em ati miala. Chalki mi chu Ramlian ni thi tlai zanria po ei lovin. Atuk chuan po ei du chuang lovin a chian nu ruang bula ringot chuan a tap chota. Muam da po atol son san phal lo. Phum hun don hai chuan a chian nu Ramlian ni thingrem chu ama chalki mi ngei chuan hain. A thingrem iptekila thil fun hlui to tak pakhat chula chuakin. Akyanga omve Ramlian ni hne na chuan. Hei hirami thil ro em eng lai ma a thei hil ngai lo le. A thi hun po a mai bul che na da ngei tu ramin cha ani ti pa in chu thil fun te takte. A fun na romol thisen kai uktak to abok chunga silai mu chu an phel lang zawa. An kwang ron lak lu alal Ramlian ni an zat lai chuan. Chalki mi chuan chu thil fun chu a mai sirenga da chungin an trap le raya. Kachian du ber Ramlian. Imi cha angein ithil thak hlel ber po I ma hi ka da hi o. Nang zong ithil thak hlel tak ne nikal don bi ka. Kei hian ka thalhel si chia min nga ve po itum si lo. Rami kalunga oi hau lo. Voi khat chau tal inkom le ka vahan chak tak em. Tingoi chungin a kwang chunga chuan zu kunin a chian nu. Angai ber le thutin renga soipui chin mel nung ber chu mitui ne na bi ngoya. Ramlian ni maya chuan a mitui chuan a fara. Rami I maya khan ka hmanga ina che mitui in a far che sin. Ka mitui nen tal khan min liam sanang che o. Ati zo chuan kuang chu an chin ta khupa. Lal Ramlian ni vuina inkhom chu an khoko shan upaka I hruai na in an buat sai ta nga la. Chung ko ai o thu soi tu Lal Ramlian ni pa chuan. Voina ka fanu nei chun ruang chunga thu ka soi ta mai hi. Ka mishing na atang hi chuan na ka ti a. Ma se ato ka pathian ina rela ruat thiamila. Tuna athi pui tak bernat na hi kan hre chuak ta chuang lo ti in hria tangin. Na soi tur ommia lovina robrala ni ber mai. Ama po adam lai khan na anei le nei lo kan zot cham chi a. Ma se nei na in soi ngai si lova. A chetial tiala a chak lo tola. Cho amom tlem sheta. Ato pa hi achang ta ani ber mai. Kan soi deuh hleka nga. Kumsari don lai liam ta a he kan khobu lo le tura kan pem chho ma chia.
kumsang khat zakwa somsari atang kha na nun zik puyangui tatlat maya ma se nat na engma nei talo chu apa nga in na po athok chho rengin chopo a eipa ngai ang thla chuang lovin ma se bel chiana limlo uruk na emo veiken engemaw nei ru ang hrimin a khosa tatlat maya nupuyeta na ron beve tu kan phutok ang po adu bo lo zel maya tikhan kaushana in mandan pa ngai ang thovin na in mang chho ve zela aruk tak chuan anu nen phei chuan a at mai kan hlau thu kan soi thina soile soi hnu ama kan zola in engma soi du si lo ti ila soi tura shelo nge chu kan shelo kumsang kha zakwa somsari pakhata hwal tu khwa ange hian kanin bok chhole ta kha ani a kan kholam hi chu anga in chhopo kha chak salawin a chaka achak na lama kale tilovin a hlim chuang hau lo maya hwal tu kan chhole hnu hian in lenga nei le a hlim thei deuh be sein anu nen po pasal nei turin kan tir na deuh nge nge a ma se ani la chuan kapa pasal nei tur zongin min tir lul te su ka shil dot mayang che u pasal zong ka nei don lo ati hul hwal maya chuta tang chuan pasal nei tur atir ena kan en talo shim shima ni kum bul lam khani in ka sia zan khat chu zan lai vela ka thang har hian o thi dai mai ka va han chak to tak em ati ri ka sia a chuti lai la chuan a thawa ke chuan ngoi rengin ka ngai tharu kara a thing re ma zuk hong cha cha ta thim tham zinga enge ati po ka shelo amule tamaya khang hun lai vela tang khan ni taberin ka sia khatia anu na ngui le zwal tak em kha ti khan anun kha angui chho shet sheta momalin cho a ei ta heklo ke ni la in na thok tura be sei tla ka po ruat heklowi kan tha en mai maya nula na khat ve pumpa tarchia ang mai na twalim lovina chung tum tol tola khang hun chung zong khan chal ki mi hian aron komin ati ti du zong om te aron soipui mela achang chuan zoite te hian an nui dun her thina chuwa wang chuan ania chal ki mi po kan chung kwa hian kan ngai em na chuni engma ei mumal lova chutia khosa tareng chu ani awang chuan ama po achak lo sotin hritlanga len hlek le alana bera atanga ti chuan tun Christmas nu le ka tang phei kha chuan a pon chuak mumal ta lova hi kan thleng chu ani tamai ani hi ole ani lalram liani chungchanga ka soi thei chu chuti chu lo ni se he kan chiat to chungchanga hian kan khomi puite hne na lom thu soi tur kan nga ema adam lo zwal hun rei kha ang chung zong khan nula le tlangwal le nu le pa te kan laka anduai lovin tha le zung le nei sengin min buai puya khotlang kan ti buai dana na men lo ti kan sia kaushan lam la in lalram liani ta nin tong tai ol lo bok nen voina ni se hei YMA nula le tlangwalin pondum sina heti takaro puya in ron thla hi kan be sei na pia lamani in KGP lama achian te ni se kan chunga in thatwan chuak zo na ro ni zana la khotlang nula le tlangwal zong kan in leng lovin thiam em in zai tlai wara kan khotlang mi pui ate bera tanga alian ber thangin in chunga kan lome ti mai lo soi ngai na po kan shelo ti in lalram le ani pa chuan an chung ko ayo in na soya bungkwana lalram le ani ruang an thlak zo ni tlai zan ria chu ei ve ngal turin ram le ani pa chuan chalki mi chu asoma achian nu ram le ani asun na sat ema wang chuan chachak na chete ma la nei lo ma se achian nu le pa hnem tu berani in sia in na hnial du bik lawa chu ba ka mi pui trin thol nuwa achian nu thu cha soye du form bok nen tlai zan re ei ma mi re lai tak chuan chalki mi chuan kapa rami chanchin soi tur ka nga hle a nangni poinin la hriat lo thil deuh vek ani ka ringa mi pui ma a soi thu em oma ka hriat si lo awang le ama rami ngei po in ka thi nuwa ka nu le ka pa bula iron soi don nia ti amin cha awangin soi ena ka en lawa a chanchin shibera ka in ngai awangin mi tlem lai hian kan shil vekang cheu a thi ma po a shil om tak cheu ani na a ama ber khan soi phal si heklo tuna zong soya hunta e kan rama boy tira kan khwa po bak tonga khom thlak kan ni ma a kha kan venga local ve thin nangni po in hriat MNF volunteer sang luranen khan mangai na khura an tulut dun het em maya in nei ngei po an tuma ma se kan khwa an khom tak sia le an ni po Pakistan lama an tlak thak duak sia wang chuan hunrem chang an nei mai thei talowa ma se rami khan midang hoimap lovin sang lurangat chu at chilin ama sang lura awanga a in leng dang zong po khanei du lawani a sang kha zakwa somsari pakhat kuma nangni kan kholhui lama in chho to hnu
keimi ina ka omin mak chiat ka to a kanu te karon zom chho vele nu lok khan raminen roko na thing kan phur du na chutia kan thing phur dun kan wak sang hlek chu a thoma re tawang wang maya ka ngai thalo chuan a kalna lam chu ka pana ani chu ni khoshelovin alo tlu der maya ma se rei lo te a aron har chuak le thwaya chaw mit meng fia lo riai chung hian kim kim ka chanchin hin akina kala shil ve kang che ati a ma se ka lo mang hil deuh bok nen zo le na chang ka lo shelok lova mani lok tak tak khan ani hwal tu chinga le than khumi te in nei nia ka lo len khan ka zota min shil fai ta veka ma se ami shil angai ngai chuan ka soi chuak le thiam to hau lawanga kala hriat dan chuan kan khwa min khom ma lok min khom tu tur si pai po anom to hnu khan rami le sang lu ra chu rokon ke fang buk hnuaya chuan in komin mangai na thu eng ki man lo thlung fel dun vek to ti min shila khatia ke in mak chiat ka to a ka lo chho ve hnu a rokon lama thing kan phur dun tum chuan chu ke fang buk chu an lo sa thla then to bok si nen chu chuan aril ru atina in alung leng kho har tuar lo thuta chu ani ti man ni chuan min shila chuti taka kho har na chan le lung lova alak na chan man ni min shil dan chuan ama tongkam takin han soita ila ngoi te kim kim ka chung changa ka soi she ber kan shilang che ati sau sawa kum sang kha zakwa somsari khani in ka shia zan khat chu bak tong khal khom huna kan ina rin lo deuh mai in ulura thian pa ber zai ki ma aron lang hlol maya tia a soi lai chuan ram le ani pa chuan ani tak alo kal tak khamole alo ti a chalki mi chuan a soi zela rami chuan zai local mel ka mu chuan ka thina thong em maya sipai laka kan hlo thon pui box si zan curfew ti ani awangin kan mu ma em thau maya ma se chu mi zan chuan zai nen chau chuan kan pani in kom chara kan ti du na zai chuan rami chanchin lom om lo tak shil tur che kan ni awangin shom ka ti a ma se ka thian pa min cha ang ti hlotlin lo chu ka du si lo awangin har sa chung chungin ka lo kalani ti pa in na ipte tang chuan romol hlui le bal tak thisen kai niu niawa bok te tak te hi aron phora chu romol bok chunga chuan silai mu pakhat hi a oma ti aramina soilai chuan chaw tak chungin amit tuye shule te a thola hak chunga amit tuye shuk hnu chuan hi e kim kim chu romola thisen kai po chu ulura thisen le ka romol pek ngei kha ani ti ka heta asin ati zong te chuan a in hnip lopa chuta lung che takin a soizom sham zela zaya chuan vai si pai silai mu in sang lura oma adenga liam pui tuar chunga theilawa alo meng chuak chuan a oma silai mu chu ama nge in kom chuakin hei chi a hi kanun na la tu silai mu chu ani hi ke zong ki ma ka hunin mo la liam ve don ta pathian le kan ram ta narin takin ka thisen kalkong hi in ron chui zel don ya tin he silai mu kanun na la tu nge hi ka ipte a rami min pek romol nge hian phone la rami iron pedon ya ti amin cha hnuwa lura chu kan ram ta namu hil ta siai ani ti amin han shil zet chu o kim kim tuar har ka va han ti ngoi tak em ti ina tap le ta tloka chumini chuan kan pahnih chawa in om dun kha kan ni boka rami po a in sum du lem lova chumi zan chuan chin khat ma ka ching ta lo renga ka ma atang hian hlimna zong chu thlok bo fai ta vek ni hian ka sheboka ma se ka thil ton chu tu ma ka shil lo kanu le ka pa fashion po in min shiat pui hek lo zai ki ma chuan usang lura thi na hmun le an phum na hmun le an lung phun nen chiang takin min shil veka chu thil lo thleng tur awang chuan no pang silai mu chhar mai po in kalunga ti leng ani ti po ka she chuak le ta a chu ta tang chuan kanun na hian ala tuar nge yang ti ka ring ril ru tatlata kanun na hlim thei tamol lawani ti in min shila ti a soi lai chuan ram le ani pa po chuan alo ni takmo anu na hlim lo ti chau kan shia a chan kan zo le a soi du si lo chu ti zong chu em ni a shil che ti in a zota chalki mi chuan ni te su e ni china vuina in khoma i soi ka zan thang harina thom ka shia a thi dai mai ka va han du to tak em ati e iti le athova athing re ma zu khai rak raka enge ati zong ka shelo iti po kha engdang ni lovin akho har nem tu om chun sang lura deng lum tu silai mu zai ki maron pe kha athing rem ipte a uluk taka da tha in akho har zwal changa piang in a phor thina
Romul nen khan apom le thina ni. Chu thil chu khami isya zan po khan aphor le ani ti isoya tang khan ka shemaya. Atan chuan kha silai mu kha ahlu in. Afun na ama romul pek ngeya sang lura thisen kai nen khan. Khovela athil ro berani thu po min shilasin. Tin an vui do na kuang an khung laya ngoi renga athing rema tanga ka phor. Ani tluang ipo ka mu tir nu a kuang chunga a mai bul che na ka da tak po kha. Chu silai mu chu ani a. Athi ma ami cha ang nge in da po ka ni nge. Chumi chuma kaning kom chuan rami chuan. Kei zong kim. Mga ina awangin rei kadam don lo ti ka insyan na arei to asin. Chu wangin ulura than tlo lova thi mai ka lau awangin. Zai ki man ulura thi na mun le an phum na mun min shila ngei kal theidan ka zong tangar ngara. Ata na ka ti thei chun ni akasya tangin. Sang khazakwa somsari Christmas don. Kei ni po bak to nga kan la lai khan chuan lam siamin kakal tawang vanga. Lung phawatanga ko len kho hluipan na kong. Sialu kot lang dung akum kho thila kalat lo ngai reng lo muna chuan sipai le tu ma hlau nei lovin. Thi pha ta po ni ila ka du zo ka wanga engma poisak nei lo le. Lung kham dang nei mi alovin kakal tawang vanga. Zai min shilang nge in ko len khoram kong chua chong ngopui. Kong atanga hlavak lo kong thanga chuan. Khovela ka thlan ngai hlut ber chu khohar takin alo in phun rewa. Trap tlok chungin zan khata thlana chuan ka thutlai wara. Avelin ka thau fai hliawa pangpar ka da boka. Chutiang chuan kum thum lai Christmas dona piangin ka ti thina. Mi in maksaka an soile chanchin buwa hial po an chua kha. Keima ka ni ti ka shil vekang che ti amin shil lai te chuan amit tuye sur zunga. Kei chuan. Ani rami. Engtin ngei chung te siat lawa ikal thei fo ti in ka zota. Ani chuan. Sang khazakwa somsari pakhat kumakan kholui lama kan chawle nu kha chuan. Kemin kan rambo ruak po alo veng ve ta dewa. Kahlim lei thei lawa wanga kanu le pa mang ang chuan. Kahlim thei namol min du saka wangin khodanga Christmas man min phal saka. Lungpho khwa Christmas mang tura in soin. Sang khazakwa somsari pakhat khan ulura thlana kakal du pheng chuan lam ka siama. Chumin nu kumdanga kha chuan dot titi in chuan lam ka siam mai ani. Kim. Kei zong ka va 100 hei chung chuang tak em. Khovela ka lung kham ber nei chun la chu. Ka manga iberdeng hlum tu silai mu pakhat hi ani ringot si a. Thei chu ni se he silai mu nge hian min deng hlum ve se ka du ani. Ulura aden hlum ang che ero chuan min deng hlum ve kher lo ma se. He silai mu hi chuan aden dan dangin min deng hlum ve tho don ni in ka sia ati a. Achap tloka ti in chumitlai chuan ramliani nu le pa hne na chalkimi chuan. Kim chang takin nan fanulal ramliani achian nungai em chanchin chu asoyani. Atop ta.